Já, ég heiti Páll Óli Björnsson og sit í öðru sæti í Reykjavík Norður fyrir Samfylkinguna. Ætlar þinn flokkur að vinna að því að gera heilbrigðisþjónustu á Íslandi gjaldfrjálsa á næsta kjörtímabili? Já, það er bara skýrt í okkar stefnuskrá að öll heilbrigðisþjónusta verði frí. Og hvenær myndið þið þá fara í það? Já, nú er ekki gott fyrir mig að segja hvernig það er, hvort auðvitað er þetta bara einn af forgangsmálum í íslensku samfélagi að gera heilbrigðisþjónustuna fría. Svo kemur það náttúrulega í ljós hvort við verðum í ríkisstjórn eða ekki. Það er náttúrulega veltur mest á því. Ef við verðum í ríkisstjórn þá náttúrulega er hægt að koma þessu strax á stað að gera þetta veruleika. En það er mjög ljón í veginum en þetta er klárlega að stefna okkar í samfélkingunni að gera hana fría. En hvenær það verður, þetta er náttúrulega allt svona samkomulagsatriði sem verða að leysa inn í ríkisstjórnarsamstarfi. Í minnihlutanum hefur ekkert að segja um það. Hún Hanna Björg Blöð. Launin fyrir útburðin er 25.000 krónur á mánuði vegna svonefndrar krónu á móti krónuskerðingar sem að kallast sérstök framfærsluuppbót ber hún 2.000 krónur úr bítum. Ætlið þið að afnema krónu á móti krónuskerðingu á næsta kjörtímabili og ef svo er, hvenær er þið lögð áhersla á það? Þetta er náttúrulega málefni sem er mjög í deiglunni og allir hafa áttað sig á því sem hafa fylgst með málefnum öryrkjabandalagsins eða á síðustu árum að þetta er alveg ótrúlega ósanngjarnt kerfi sem að verður að afnema og gera þetta umhverfið þannig og kerfið þannig að fólk hafi áhuga á því að vinna sér inn aukapening. Ég hef séð þetta áður og sá þetta á síðasta kjörtímabili og þetta er náttúrulega eins og svo margt annað sem viðkemur þessu blöskraða manni og þessu verður að linna sko. Og hvenær það verður eins og ég segi það, ég get eiginlega svarað því bara með sömu svörum á áðan. Þetta fer allt eftir því hvort að Samfylkingin verður inn í ríkisstjórn eða ekki sko. Það er bara lykilatriði að þú ert í pólitík og þú ætlar að koma þínum áherslumálum sem eru klárlega þessi eðlis að afnema skerðingar. Ég vil afnema persónlega alla skerðingar á fatlað fólk og þá sem er að njóta bóta frá eða ég vil kalla það laun sko frá ríkinu. En þetta eins og ég segi, þetta veltur á því hvort að Samfylkingin er í ríkisstjórn eða ekki. Ef að Samfylkingin verður í ríkisstjórn þá mun ég beita mér mjög fast fyrir því að þetta verði gert. Hvenær að gerast á kjörtímabilinu er ómögulegt að segja. Það fer alltaf eftir samkomulagi innan flokka. Jón er á þrítugsaldri, hann kemst ekki fram á rúmunu án aðstoðar. Hann er fastur upp í rúmi allar helgar vegna þess að hann fær ekki aðstoð. Jón vil fá NPA notendastýrða persónulega aðstoð svo hann geti farið fram úr hverjum degi og tekið þátt í samfélaginu. Ætlar þitt framboð að tryggja honum þáttöku í samfélaginu á næsta kjörtímabili með því að lögfesta NPA og ef svo er, hvenær kjörtímabilinu myndið þið vinna því? Sko, ég myndi vilja lögfesta NPA og Sameinuðu þjóðanna rétti fatlaðs fólks á vorþingi 2018. Og ef ég verið ríkisstjórn eða ríkisstjórnarflokki þá mun ég berjast fyrir því mjög hart. Ég held ég myndi gera það eina málinu mínu á næsta þingi ef ég kemist inn á þing í vor að berjast fyrir þessu. Því mér finnst þetta svo mikið réttlætismál að það verður að gera strax. Ég þekki fólk sem er með þessa þjónustu og ég þekki þá sögu hvernig fólk hefur barist fyrir þessu. Þetta er debatt á milli ríkis og sveitarfélaga og mér finnst að ríkið eigi að koma bara miklu myndarlegar inn. Málefni fatlaðra var fært yfir til sveitarfélagana en það fylgdi bara ekki nóg fjármagn með og þar stendur hnífurinn í kúnni. Ég mun berjast fyrir því og minn flokkur hörðum höndum að þetta verður lögfest á vorþingi 2018. Meiri hluti bygginga á Íslandi er óaðgengilegur hreyfihömluðu fólki. Enda er ekkert eftirlit með því að aðgengi sé í lagi. Þess vegna getur til dæmis Jói ekki fylgt dóttur sinni á handboltaæfingu. Nú höfum við talað við slökkvilið höfuðborgarsvæðisins og þetta er verkefni sem það getur tekið að sér að sinna samhliða eldvarnareftirlitinu. Myndi þinn flokkur vilja lögfesta slíkt eftirlit? Og þá, hvenær á kjörtímabilinu getið þið séð fyrir ykkur að vinna að aðgengiseftirliti? Já, auðvitað myndum við vilja gera það. Eins og ég nefndi hérna áðan, í svarinu mínu áðan, þá er bara samningur Sameinuðu þjóðanna rétti fatlaðs fólks. Við þurfum að lögfesta hann og síðan fara eftir honum. Og þegar það er búið að lögfesta þennan samning, þá segir þessi sjálft að það er að vera eftirlit með því. Og þetta er náttúrulega alveg fáránlegt að fólk sem býr við fötlun og er í hjólastólum og annað skuli geta komist allra sinna ferða inn á allar svona samkomur, íþróttaviðburði og bara nefndu það að samningurinn samþykkjum hann, lögfestum hann og förum eftir honum.
og ég myndi alveg vilja lögfesta það er eftirlit og hvernig það sem það er svo unnið, það er bara samkomulagsatriði. En já, klárlega myndum við vilja það. Anna stundar háskólanám en fær ekki túlkaþjónustu til að geta tekið þátt í hópavinnu. Hún getur því ekki uppfyllt námskröfur í skólanum. Ætlar þitt framboð að tryggja fötluðu fólki aðgengi að öllu námi á næsta kjörtímabili og þá hvenær? Já, þetta er stór mikil spurning. Hvað var að túlkasjóðin, þá er það eiginlega bara skammarlegt hvað það er lítið sett í túlkasjóðin. Og ég man eftir því á síðasta kjörtímabili þegar ég var þingmaður að þá var þetta mikil barátta að fá túlkasjóð meiri pening en túlkasjóð. Þetta er nú ekki háar upphæðir. En aftur á móti ef það hefur verið sett inn í túlkasjóðin, ég man ekki hvað það var svo sem alveg í milljónum talið, þá hefði það skilað sér tilbaka miklu meira í formi skatttekna og annars frá fólki sem hefði getað stundað sína vinnu og nám, og auðvitað er þetta náttúrulega svona dæmi ótrúlega mismun. Ég vil benda ykkur á það líka, ég ásamt Freyju Haraldsdóttur sendum fram frumvarp sem átti að eyða allri mismunun í samfélaginu gagnvart fötluðu fólki, og það fékkst aldrei til umræðu, og það er náttúrulega hluta því að sem að þarf að gerast til að breyta til þess að samþykkja samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Að sjálfsögðu eigum að bara að fara, ég hef sagt þetta áður núna þessum spurningum, að ég er rosalegur baráttumaður fyrir þessu og mun einbeita mér að því og leggja mig allan fram við að koma þessum hlutum í rétt horf. Og svo náttúrulega eins og ég segi aftur, enn og aftur, að þetta snýst það hvort að við förum inn í ríkisstjórn eða ekki. Hvort að við náum einhverju svona fram. Ég get alveg haldið áfram í ræðustól sem minnihlutaþingmaður og barist fyrir þessu eins og ég hef gert áður. En hvort það hefur einhver áhrif, það hefur kannski alltaf einhver áhrif, en þetta snýst alltaf hverju stjórna. Og það er alveg ljóst í okkar flokki hver er okkar afstæði þessum málum. Það eiga allir rétt til lífs, mannsæmandi kjara og til þess að taka þátt í samfélaginu svo fullir þegnar. Alveg sama hvernig líkamleg staðar er eða andlega jafnvel. Það er bara mín skoðun og það er skoðun okkar í samfélaginu. Ég get alveg sagt þér það.